Chisin ladon iwei kena kentai, manla kasni I julek shalaskur. Dia hakawai kastep kabadom kabeneng, hendrai lami banlek shalaskur. Hakapur janmit andalawai kaskur. Kala kala jor berkalaili baru perthat ula kerhu. Kakmi hangta nayeng kala perkat sengosun yala ikon. Kumta mar kala mare shalaskur banlek shauno yai. Bat baro kikmi kikpa jong kikna skul kila yabe lang kham kuloi. Kumju kani kakmi jong ini kena ru kala mare banyalam kuloi ya kakun syakali kebab penyeng. Kat ba kakmi kadang pli ya kajingkang jong kakali bat kala rung wut apok kali. Henry kakun jong kapat kadon syabar kakali. Kakmi kala perta bakan wan rung no kham kuloi syakali. Namaru slab ula khamjor berkajing taba kalaili berkajing kerhu uperthat. Penban kini kena kampun sengau setia, kayeng baik berkapu samki haman bagataba galaili. Kakmi kala geli pile ayu wandrung nok gloi balai pieng sa hangto. Inei kena ila jubam, ngadang persyang syak ban kambha brio, namaru belai udang condur yanga. Idak mi ru yaki kmat syabneng, bat pu samki, kawai hadin kawai galaili. Kabar taba ilale kumta. Kalong ke kapas ngotenat ban syanya hautrai. Wat ke jingsyar kai ke babun jai ki ab hakmat hendrai habau jisu udan hajan berasanda. Kalong ke jingpu samki. Tongin nyau ke jingkmen sudah namar ke jingsyap ding barok kiladu.